Pernah dihina di depan orang banyak? Atau dijatuhkan dengan kata-kata halus tapi menusuk? Jangan buru-buru bereaksi. Karena reaksi kamu, itulah yang mereka tunggu. Mereka ingin lihat kamu marah, tersinggung, tersulut, supaya mereka merasa menang. Tapi kamu beda. Tatap matanya, diam, dan beri senyum tipis. Bukan senyum ramah, tapi senyum yang bikin mereka mikir, kenapa dia nggak marah? Orang kuat bukan yang paling keras suaranya, tapi yang paling tenang. Diam adalah bentuk dominasi yang paling tajam.